Headus kasvatab headust. Ma arvan, et kui me kas või pisikeste sammudega koos midagi toetame, siis liigume kindlalt suure eesmärgini. Targa ja professionaalse abiga ei jää ükski laps sündimata ja meil Eestis on see abi olemas. Perekond on minu jaoks kõige olulisem. Mul on võimsad mälestused oma sünnitustest. Lapsed viivad ju elu edasi ja me saame neid selles aidata juba esimesest päevast alates. Tee püsiannetus Eestimaa sünnitusmajade toetusfondile ja aita alustada elu.